नुआइजे याम फजना कबूल तोबिरम की दंगता थागचरी हुजु फावदा अखोइना मैडम की सेरिंग अदुगा बुने युमनाम की सेरिंग अदुगा शांति सिंह खैरापम की सेरिंग अदु लमदंबल सलामना सेरिंग पाबी की मफंदा अदु सतार जे मनपुर दगी योगसलपा मनपुर योगसलपा खेदा मयाम नुंगाइनबगुमना अखोइगी सेरिंग ताबीगदबा मयामना अदु नुंगाइनदुना लैबा खरा नायहनबा हाइजबा तारे यम नुंगाइजै सेरिंग अनि पाथुकी Jadi, jadi ahan bisa hanguba, amutang hanguba, tabal di mga iba, kanagi mapal dagino, noong matang hanguba, tawan mi chakta. Puinugi nung saw, kanagi mapal dagino, noong matang hanguba, ning tamgi ayukta. Pantung di ido, nung layras kanduna. Pantung pambudi yaukini hido, nung layraktagi kanduna. Adubo, itak na chaitien kayam pikibagi ichilda, amuktang hanguba layraida. Laknay luay namak, haraw nay pulap laykagi kumhaida. Naitom tahawraba magi awaba, amuktang hanguba, ahangba sanggaygi kaduda. Shidoke lauribado, putlibado miyam mangda. Shidoke lauribado, putlibado miyam mangda. Thawai karam na chatpage. Amuktang hanguba, tuhat tahat birabasingda. Kari amukliuge, awabawari kalamsina. Kari amukliuge, awabawari kalamsina. Kaya ayam na nakibage, amuktang hanguba, chok thara thamoigi kholao singda. Amuktang hanguba, chok thara thamoigi kholao singda. Aigi ahan ba sereng matang asida losinjare. Ani suba sereng amuk khodol tamjari. Serengi maming masi taibangni. Masi taibangni. Hayu mangonda masi taibangni. Mafam sida khongpham khuding changyengni. Mafam sida khongpham khuding changyengni. Hayu mangonda masi taibangni. Aroy bangam khai bhau chetmin na bagi. Awab pumba khangmin na bagi. Wasak na bani. Hayu mangonda masi taibangni. Mafam sida mioy khuding mak marup oy bani. Kana ba pankhai phau butamak. Hayu mangonda masi taibangni. Mafam sida mioy khuding mak marup oy bani. Kana ba pankhai phau butamak. Hayu mangonda masi taibangni. Aying asa wakiba mikupta. Wasak khuding mak chatnabi pumnamak. Khudak ta kaibani masi taibangni. Aying asa on kiba mikupta. Wasak khuding mak chatnabi pumnamak. Khudak ta kaibani masi taibangni. Losinjare aigi ani su. Hagicha. Before like to viva, share to viva, yamna sing yamna to viva, to comment yamna viva, ozam ne amgi sharing to tapi reka ozam ne amgi. Ay matang pathokcha naba matam lawja khigani. Hojiki wo inadi Santi Singh Khairakpamda lakchara kanda oga Santi Singh Khairakpamna sharing amaga mu hapchan binaba ningjangjari. Karigumba mute thanamaga di